Hello, sir. Khai to mano. Ang to Shillongo tongphuru, 20,000 mano, chawi tongwi chaya kwi ta. Thik ase, 20 mai riya phano aboni ana gini hinkhe ba cholio. Hinkhe ang phai, ang phai ta hinkhe sir. Ai, do, do, okay sir, hambai sir. Amo? Ama? Tamo? O, aswk le, nwng bai kisa kok tongo. Sari ta, tamo sanani? O, kok khe hai, ang to Tripura o tabuk mankha, samung mankha. Tabuk ayang tei bairo thang nangliya ta, tabuk aro tongsinai. Hinkhe kok khe hai se, nwng sabono swngwi mwnaini bagwi, nwng boroni driver rok swi nwng Abjok khatungsa. I Sopon bo sao hwnkhe ba bo kotoro kaham chakiri bakiri khai tongo. Are ontoto ang se nukhung chalogwi tongo hwnkhe ekbar ano swngdi ta. Tang swngliya sano. Nwng bo nogo kwrwi hwnkhe ba ani yago phone rok kwrwi. Nogo jokhon phai tongo hwnkhe ba nogo phai kaham hamya salai sini hwnwi uansuk tongjak kha ta. Hwnkhe nwng saimaya diba mwnaini boyos matro 16 siko. 16 bosoro abo ainoto dondoniyo. 16 bosoro kaikhe Ballo bibaho hinjago. Hinkhe chwlani khe 21 bosor nango. Tabuk ainoto babe kaina bagwi. Hinkhe do, abo chwlani jat bisar tamo, abo to saiman nangnai ble, abo nwng saimaya bahai khe nwng obtwi tong ba? Puila to Sopon sapaikha chakiri hinwi, hinkhe chakiri hinkhe to ang hamjagwi thangkha. Hinkhe borokni to sobab nukya kho, chehara nukya kho ta. Hinkhe phaiwi naiphai ba bura. Acha, to jodi bo sikla wngkhe le kaisa kok, biyang 48 bosor sikla bura wng tongkha. Bahai khe nwng nugwi, bahai khe sa nwng omo gosi nwng aro nogo twi hai wng tong. Agi to no hoye, nogo phai no phakai, kai bwsano hinkha. Ama ang omtwi bura rok bai kaijak ya ani sa kai to tabuk tai tam khaise nang bo gosik sibjak. O rai baja phaimani bini mung tamo? Sopon. Sopon, nok biyang? Para purus ang bono se swngjak liya, bo phaikha, phaiwi sapaikha, nini chwrai tongo hinwi, chwrai masa patro kaham mano hinwi sao, hwnkhe ba tubui phaidi. Naidi, nwng aswk se khobor rok naiyawi se nwng hai wng tongo, ha? Bul kaj khai khimswkha hwnkhe ba, tabukni bujina tei khaisidi ta. Do akon Ang tabuk ang khayan, nwng tabuk bono sidi. Abono, ang bo bul kaj khai khim. Do, do, thik ase, ang khayan. Aro 40,000, aboni pore 20,000. Bono to rohorbaikha. Sir? Nogo da tong, sir? Sir? Oh, phari, phari, phari. Hapai di. Oh, sir, phai tongo, sir. Hapai di, hapai di, phai di, phai di. Iko aswk di oro no. Oh, sir, nwng ano call khaimani, job ni bagwi. Abo ta ang to khaikha. Nini bumung khe tamo kha sa? Ani bumung sir Jutin se. Nwng khai Shillong o agi khai tongma ta na? Shillong agi restaurant o samung khai tongma ta. Oh, ani oro khai to koyekta wngo tongo, business tongo. Acha. A business o ang tabuk manager ni post nangwi tongo tei ko. Acha, acha. Hwnkhe jodi nini Shillong ni hai khe to ang aswk ri manglak, aroni teisa kom wngnai. Ani oro 18,000 jora de ang ri manang. Oh. Acha wngo sir, abo to Tabuk ani samung nangwi tongo jora. Aw. Abono salaina hinwi na phone tun tun to aswk salai malaya ba. Aw, aw, sir. Tiprasa bai Tiprasa ba, sir rok ta rwng siri ta. Dara ba nwng je rwng mo phone rwng mankha. Aw. Hai rok ta. Aw, abono emne samung khe tamo kha, mane bwthai samung. Samung rok aswk kuthuk ya. Oroni o manwi rok phaikhe abono bwswk bundle phaikha aborok adjust khaiwi, acha, wngkha o swi rok nangnani bwswk bundle phaikha, bwswk KG phaikha, acha, acha. Abo rok, ko nangnai ta document khaiwi nwng ma narwknai ta. Amo mano sir, mano. Amtwi rok ta. Acha. Hwnkhe nini samung bwswk, aste aste naiwi nangkhe abo, next mas rogo ang nangkhe beton ni bagwi alada Wansukgano. Hwnkhe khe nwng khe phaina hwnkhe khe khwnani simi phai se mankha. Phai mano, phai mano. A Raiba bo twlang thangkha bwrwini oro phunugwi kha sikla bura hwnjakha. 25,000 bwrwi naina hwnwi rang rijakha. O rang bo mano mano maliya ang tei bwkha uansuk maliya. Ano jibono chakiri le khaio. Bumtwi khai tei mano ma kaijakno ma kaijak glakha. Uff, ler suka. Hai, o bwrwi sasa. Bubo. O bwrwi. Bubo, ang raibi hin phunukmani o bwrwi. Obode. O to lama twi bwrwi thango phaio. Ari bon phunukno bini rano riphigo dabai. Naidi, buini jwngjalo ta kwchadi. Ari ang tongo. Chini ano ari. Tamsa. Tamo. Nda ram dabri phano muitu to tong. Imi sitra langmani. Tamo sai tong oro langpang. Aswk da naithok. Uff, nwng ba sida joba khum bubar hai sing tong si le. Thapra rwna wasino. No, bono sawi se, porogwi mananai. Tam norok oro ano lama kasui tong, bui haino auto maya tension kai tongo. Nwng hala omo hai tong sio. Marno. Hi mwkhra hai tamung tong. Ino mwkhra hama bo sida kha kwchang suka. Tabun darang call khai sai rwano. Tam sa ni darang phone khai ni? Ha? Ni darang phone khai ni? Aya, aya, koni mwkhri da. Bhai. O joba tabuk ani si, ang si kholnai. Ang tongna bwle? Nono ang sirani bwle? Dabari phijamol muitu tongkho. Wah, nwng tam saga no? Se, kutuli aro aro, si heke. Ha? Labla chia, bihia, bos raiba, tipur raiba. Bwrwi khoroksa bo tam hwk, o chwla kwnwi rok bo tamo mo oro khe sokre khe tong bai khe, chini amal bo amtwi wngya bwla. Bihia rok, lucha rok, norok bo tai manjak liya da bwrwi rok no omo hai khe khainani. Ei. Nono. Nono ang khainani, nono ang jikun tam khaimano, 2 minute nai nono khainani. Aswk ta tungkhra khudi, o jobono kholnani, aboni planning tongo. Nwng aswk ta tungdi. Aha. Sabno call khainai khaidi. Ei bondhu, o joba tabuk ani se. Nwng aboni bagwi sida ta rwngdi. Ang se bono tabuk joto kisu khlainai khlaiya. Tongadi, norok dara langpang kok sai tong, tabuk darang call khaino. Hai, pori. Nwng bai bono romwi narwkya hwno? Hai, nono sang sajak bwle romni hinwi. Aswk naithok. Bai khe ba. Bo bwrwi borok bo khachimaya nwng bono bai khe romna ya masa. Bwrwi borok phano bo khapro mano. Gwnang bai khe nono ang rwnani. Are bo nung man theke no bwkha habwi thangkhe. Nono ang kaisa. Ya nang mole. Nwng jesa phano khaidi, ja nangmani ang rai tongo. Hwnkhe ang kaisa ma sajonai thangkhe guardian no. Khaidi. Tongkhla na. Raiba. Mani borok ang bai ang bazar thana hwnwi auto naising tongma sa haino lama malai ano lama kasurai abul tabul kok sasuka. Bongno jesphano mungsa ma khaigra sinai belai ko laikha yak laikha. Dara ang kun mote se yogwi haisio ano yagrok rom suka haino phan khe kun mote se khar haisio haino abul tabul langpang kok sasuka tamjani hai bihia rok. Acha thik ase bono mungsa swk ma khaina borok belai yak laikha na. Tongra di. Da kon nwng asa din onang nogot oni rigana. Khoni kam ko sini kama kali moldi. Moli khe. Bekha marliya, bona khal tension na khale. Tamo se tension nang jabo. Bokhorok bai se samung khaino. Raiba. Sala. Nwng asuda bai de pangana. O ma, bo Shillong o thangjak, Shillong o thangwi Garo Hill o kerodi siki phaijak. Nwng ba bwthar si kom le, chana bai tongo si basi phaio. Bini a nukhana le khana kolokma, abo kheklai khe bo chini tei ba asuda. O ma, bini thok kharno sao.